Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigereria nobotuko boikomi na kianda umutinyi okianda umwaka bwechiri bubere 2025 ensa chinsa nisato chia bono botuko ngokwarigania senchira ya bene ase amaya kuru ensoko tosanga asobo ikano kumanyana ria aene kiwe buna botambe kuruchingongo inye chense horogongoro gusi county ya Kisii county ya Nyamira nechi county chonse 45 na ibira sabari kibaitu bamangana baene kire bunando chieko ya sangeria na gukumanya senchira yobo ikano botuko bwarero mangana iga na boko ya bwaterera boiga se mitandao heito yekerero ya Facebook na YouTube buna Ensoko TV. Chenkoro kwa Clinton Ndigi, Brian Achaka, Director Zaki Kenya na Felistas Kabendi na ubako mbwata siyobo tukobwale rokwane kia buna amalio gine chibicha na chigocha ase enchira ere engi. Ama yakoro Ensoko chinsa isato achakire bono. Karibu sana mwanchumo rigeria bono hamaya tugochaka na roboti rokobwati ase emebere yaye Rodkin Makini na boigo Jack Bochaberi, Mary Ann Makini na Bruce Taylor abo banyara ko babako yera nyomba imenya makoroto ni gorero baenigwa asa matanga bwate obororo obonge ase wodi yo yagesime bunge akituto masabe kaunti ya Nyamira atiya baraiba ikranaro ni gobono basaba abakagiro baenegetiga kore kyo kwimukirwa igetambo kerege tindi keri chiko boigo ni gasenseme yo siasa chene kiwa asa bange banyara ko babako esokia na kumwakira ekoko Dr. Fred Matiang'i hanemono asoko ene kyabana na chigo ikraniga ngayo koriyo boraibwense muraibo basubati bosomotendo basubati kuri county yo Jerusha Momanyi naboigo bakoragwa negati yabaraibande nigo bono na barabo banyara ko babako ene kyabuna mbachi kubwatasia amate yo ya tigaire eri kwegenderia na magimabo. Steven Nyariki nero gotoigorera maya chinsa isato amagombo na mayanda nigabwatanse asensemo ya nyamakoroto mega yabane bari bayirete nyomba gwikagosiria magimabo Rodri Makini, Jacqueline Bochaberi, Mary Ann Makini na Bruce Taylor kweni wasa matanga yoborobo nene bago kwanekere ikiwa barai baikirana ororo nigo berera ne family yuko nyoro bwene bwabo asaba kageru abu bareime banyare ko baba kwiruru getambo kirege tindi mundu mwe kusaba saa 9 saa ngapi nyamakoro otoyareira wabe hapa kwa sababu hii si kawaida ili kawaida kweli. Tunataka Mungu ashike mahali hapa. Wewe utawa ndwande wewe kujoi bagana baito nyamakoro utawa. Chi sacrifice chiri chikari kono nyamakoro utawa chituko chakera boni. Siache kuanzia leo. Tumeikemea shetani afanye nini? Ekereke nigo siasa chiabetanse anemono chiko mwakere koko umuwaziri omukoro Dr. Fred Matiang'i asobora ibwense mwakorera yetiringo beiga kwenye koramo mwana mindo Dr. Fred Matiang'i Indimeri niko na sauti kitu basi pi atutakiwa kutoka kusaidia mtoto wetu kupata urais. Hatuwezi kubali mama, sisi tumezaa huyu Matiang'i kama amana ya matu kwa ushindi ana mtoto kutunga Fred Okengo Matiang'i na tena ine 2027 obwato mwaro karuti obwato mwaro karuti ya wande
gati ya barayi baria baikirana haroro anene mono bari batari ase omurengo bokumusira Dr. Fred Matiang'i bakorawa n'omuwakilishi w'abasubati Nyamira Cherusha Mumanyi nigo banyore egasi engongokwana mega y'abamenyi kubogerera ase batanyora ribaga ry'okwerera buya. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV, Kitutu Masaba, County ya Nyamira. Tuguska bosio mwancho murigeria abantu babere kati yabo morokia omonne bosomo konyi bo morokia omonne bwe skuru yoboroso ya liamo hamo no mugendie pigipigi oyobono hotaramanyikana gwikira boniga nigo basire amagima abo emambi ya rero somo basokano bwe paro ene kiwase pare ne kurumugonga gochia Kenya ebunge yabo machoge bora bumuri kito Dominic Onderi no roboti ura gotomanya. Abantu babere gati yabo mokonyi bwo moroki omonne bwe skuru yoboroso ya liamo asereta Pascal yake muntu amano mugendi bwe pigipigi yoigo ikabono taramanyikana abasiri amagima abo emayiga yo mu basokano bwe paro kuba bweterania ensemo yo mobere pare ne kuri omugongo gochia Kenya ebunge ya machoge bora county ya Kisii tigari chichi ari kubinyoka nibere cyari ngamo kyari go ike ngangwa fate kiyenge yanyoro mungwano bwe pigipigi ni gabo goletio musubatu enge madam omuikera kara kabako kwa mungwano na basinyugutama negari ri yasinyugo control yesengite yenge speed yanene abamutumire mungwano uri era bwe pigipigi na wakwera ari ne madam ino re yabogolibu eyikire nyagitari tegeti ko badmitted nero yasirire okonyonga we cyari kumnyaka mna rere cyari kumnyaka ni asenge jo mnyoke baikere line bona ri banyora no bwe pigipigi na ko soko bako kwae ri batuomana omoroki omonne bwe skuru yoboroso ya liamo nigo boigo ene kyomo basokonoyo asabo igo aboroki bande baichanire gosira koyo mobo. This morning ne duanyora mangana yo moichano nga madam Pascalia ke muntu cage otonyorire iga tonyora sekerare ngenchera goja se skuru onyoro mo basokana aliangene skuru yo ali mo bera rogoro niga batu omune gari nigo tu amanyigu ngani ga basira mono uri mo bwata bwe pigipigi yori ore kogendie pigipigi ono intubune skuru abari muna abana nigo to mama gomba itabe ne gujia se family ya madam yo yarenge mambige kare twekire skuru totene inege itaiga tokona gukwana ni madam wende twareterwe simi tokobori guna mumanye to muntu okoroku Pascalia ke muntu kechi twateba eno mwalimu itogaiga twamubori na kiere litangani totaramweresa elinde lyato erese na inkiako murigeri oto esimi twakwana twamenya konyara togotebigunga pole sana amepata achari paraparani nanyora abantu bagontebingu mwarimu mino umire matabu nekero nachiko ikaroro nanyora no montereba bwe kororo muntu bwe pigipigi yo mubwe ova onko mpaka na ikanyagitari nanyora usirire garimi nigo ya matendeo nsitararo mwanchiobo yoro mogende bwe pigipigi yasabire gutare nkende nyagitari ne yogembo erikomanya gosinya gosira no yomobo asebo iga bagende chipigipigi bamochiri abagende ba matatu ase ugotabasika ekere barase para nari gosaba abandi bonsi abantu bamwe basoka kuruka omusibati okotebekana kosomiriamo no mumura bwe pigipigi mutaramanya asibaberete accident yabero mobera aki nabo mukufuatiria nonyengo chimoche limumanyenga abantu abaiga nabantu baino banyora accident yaso mobera asense amuyete ya boda abanyagari ngotomisa bale kibago tomisera umunyagari gagocho abatekyo yo mwaba senjonje mbwate gari yanke onsuguma gochia Kenya igonche ngwana tagotarero mutaro emetintarere para igoro abagende chipigipigi boiga basabire kwerenda ekere barasi para asebona basabira barayikorigereria epare igakorwa mugonga gochia Kenya abana boda baminto ntuanja togo itutokoera abarayi batorenga kinga kibago tobeka ekinege ndo ya kabere kya gatatu neke tara ne elimeti ya lakini fure tego tanga nga totuomu torendu para nto tumaya kwerenda tobeke rifure tobeke elimeti na anda mabati ye stage aba chairman ba mintando onsi esore
kaba na boda boda ba amabati muna bono yo kunsa iga kuri stage ya tobori tabwati bati igota konyane baminto togosaba omogambi obadia gatorore pare yabu tokire bobe epare yetakire tichu none bitongo bire binge okotema gwebuna ncho motu bebibi gochi gwapa gocha kwanyoranga mume none ga gosepika bimwa cause accident maiga yemibasakano komenta kana basama tukabwango igana na magima mangi gosirigwa niga abantu bonsi banyariko bagosobanya ko maisa chipare chikera bagutumika chipare chiga iriko kene nemibasakane menge na magima mangi gosirigwa asebono botukibwa chakere kumanya nkero mu basakano korekana na magima gosirigwa sayaiga kuripoti gutsenkia namba ya Mugian Soko TV kuruga igase kenyo kimobera kyotoka egode bakimonge bunge machaga barabwe county ya Kisii Literani Dominic Onderi Nyabuto tuguskabusyo mwancho murigereria eamate eyamo kurwa sekenyoro kya Mwainango ikigotoka se ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii mbere robare maiga yo murobo Pius Matara uyoro umumuromo kokoti bwo mochoyo uitwa no murugyoye amona bamurabaye babereri tukoria Jumaine ekiaeta murugyoyo no muroyomo mbabe gitwe biara segeta sene kyabanyanyimbo kyanyancho korineri tukoria goro nigo babwato gitwe kurwa segesibo ekena koira nanka asenchira yobo tukano gento kirreta abanyakenyoro kogechigwa na gosamba chinyomba cyabo abwase musubati oyo aroche yabere bobe agatama ataramanyikana sare gwikira boniga Caroline Mausa no roboti urwa senchira gwikira Rero na mayanda nigo byabwatirense imeye kenyoro kya Mwainango ikike gotoka imeye ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii abwase omusacho manyekanete buna Pius Matara abetega gwaitwa no murugyo na bamurabaye babere goikago kwa mechano tubwate nganeri anko ya itaitire no murugyo ye na bana bae ekere anyari kana bamoitire murugi akabwatu na mwana oyo yo mumumura yo mera agatama wairirwe chera twachire twarikire chi statement twakorire baka postmortem kero toko ende court last Wednesday tumagote unga file tiraikirana na kogote unga file tiraikirana tukatwara matumaini ngati atoirane goika Monday na barbara irwe court lakini yaigete igoro mubasukano iga saa 7 tokonyorongo murugi oyo iranire no mumuro oyo yomo bono ekabamuna na abantu mbagechigwe kenyoro ekagera bakabaminyokia na gukura mono bokabwatu no bororo bakanyara gusari chinyomba chiaye Umusubati oyu nabaiga mu muroyo yomo nabete kagutama korenda akabaga kubye kubyara na mu muroyo yomo bona bwaseri tukorie igoro babete bakobwatu kwana koira na gochanka egento kiagecheti abanyakenyoro bona bakabwatwa neririanda nabaigo bakagechigwa monogo ikago chitongia chinyomba chiabo abwase baigo babete bakorabya amatoke ase omugondobo kina natogoserete muitango yaitu na nyabuku yo emyaka nganyire na berange 20 bona riranite omucio yo mokogoti unganyirange emyaka 10 sauri na asereti ukurwe kenyoro na bwato koboko gutambe kenyoro mugambi akabiki barasa agate gutarorekana bona riranite na kukwirana na kugocha goitango yaitu no ntwe tukuburia serikali atokonye ase yanko ya itanyore justice yae asengenjo njira teyo mondara itwe kabu no muruyo ye bara amo na abana baye nanange koigoreru nanange gotenga tamuiteti ekina kitwali gochikugania serikali atokonya ni fact na mbona iga ntwe tolege sunte mendoro jina matanga ento turabanga kende gyons muna omuchi oli mwaro nyombe chisambire muntu tayo kobuto muntu tayo kobote holiday na botukumeti ngangi kegenderete kenyeje ige twali gochigosaba nyono kubwa serikali bwa tiringaneri to konye anko yaitanya orugumane bwaye nonye nabo nigo be murunganeirie na keri bagoteba buna nigo mumuro yoyo makonya kubatianira buna nachiko baga gubakora abagimabo abo bare abayiri gochiase efamily eyu yabo mumuro yondo yotamete nagenda gututianira buna ngo tuitare uya angitenje Morris na Julius na my brother naro na bono ni ntua baroche tukubwatiringaneri saiti serikali atokonye tumanye ngi kiagerete bakaiguriru ukora renge kibarua gie para kulinde bira gitebia ba China nangura ria renge muna
nyoro omonto omoremu boria mbeke ebigibigi yangire mpaka marani mobutore ebigoti na koirana igo mbarareti imano momuro oyo mbarareti aba moisio oyo bae babere mbarareti imano mwagwera ng'omotinyi tori goika bono nigo basinyire no akoyeroberia emeroberi yokomwenia nyagosira okoba bono onde tayo ase enkeyu yabo egento kiaireire abamenya abo gokumia nabo ige kenyoro nigo kereneri rianda mono ase bikole ebyo byanyare ko babigokorwa. Tuguska bosio mwanjo morigeria robotiro kubwatekana na siasa nigo bonekero siasa chigenderete kubwata nse niga bana siasa baborigo kwenekia buna kubwati bare emiroberio hemiyane mono bari baguyakire kukuguchiko chorwa na bari barigetie kwira na bisiasa yobochori bore bosio mwako 2027 nigo bono basabire kwenekia ngwa kabare siasa chomorembe n'ubwanchani emaiga yekiombeke mokemanyekene una tuta movement kurwaso muchobo songe county ya Kisii wesokia bune nchiremo yokuyarigania bona bwigo kumwarigania umuraibwense umuske William Ruto gocha sorongorwa gusi iyo kwenekia buna nachigo chake magendero hayo anyatiko bagakubarira eira eikiaite kirabara ikuro gusi bamutareta ase nyomba yoburaime yomucho Nairobi nonyana bo nigo bono bamwakira umuraibwense mbuya ase okubwatania kubwatira no mugavana bwe county umuske Paul Simbarati erikwenekia magendero yongo ikiranare Wycliffe Forenge utomanya senchero bwikirana nekiombe gia tuta movement kurwaso mochobo songo bakoragwa no munyakirogobo Emily Kirubo ikiane nake kiebekire nsemo asoko mwakere koko muraibwensi ya Kenya omoske William Samoei Ruto bune nchira yemo yogosegatana gochotereria ogochora kwaye gwa kabere elio kwirana abiseri ya kabere aso murayo itobwense ingo chigotebanga naki karibu Gusii ya ito kuringana na sabari yao ya Gusii ntwaminetinga amagendera ari kwabegete ogocha gotokorera nga twabire no gosemeria nga boniga ndoche inga ekenyaboro gyakoreki omweshimiwa ntoigwete bia ekero twanyora mangana nga ngochore asa maeneo ayaito aya Gusii gotokorera amagenderero ekiagera amagenderero toiranire magega sana kubwatekana tutari kumanyanga na barai baito batarigo ikia mangana asomurayo ito monena bwense bagokwana n'abarari mu basorero nigo bamwariganire umurayi bwense ya Kenya Maske William Samoei Ruto gocha sorongorwa rwa Gusii iria chake merobero ya magenderero eyo alie ira gocha gukora imeyoro gongorwo. Tunakukaribisha kwa njia ya kipekee hapa Kisii, ukuje ukiwa huru kama president. Ama mnasemaje? Jambo la pili, hapa Kisii Bwana Rais, tunasikia unasema hapa ni eneo la mtu fulani. Hii ni eneo lako kama rais wa taifa, tunakukaribisha na ulete maendeleo ambayo juzi uliahidi ya kwamba unatuletea kama community ya Gusii. Tunashukuru kwamba Kisii sasa hivi kuna maendeleo ambayo tumeona president anafanya kupitia na kushirikiana na viongozi wetu. Kile ambacho tungeomba kutoka Gusii yote, Nyamira and Kisii, ni kwamba tusio watu wa kupiga siasa kila wakati. Boigo nigo baibekirare kurwa asa chibura buru echo chabere chikwena kigwa ase mesangirerekano aneneke jima matanga abo ase basabire siasa chobo toereru. Hatutaki siasa za kitoto, tunataka siasa komafu, siasa za maendeleo, siasa za upendo, siasa za heshima. Nigo boigo bamwakira umurayi bwensi ya Kenya bunambuye mono aso gwanjira na kubwatana no mugabana bwe county ya Kisii Maske Paul Simbarati bunenchira yemo yogo ikirania amagenderera se chinsemo chionse cha Gusii. Shukuru Rais kwa makubaliano kufanya kazi na viongozi wote wa Kisii as community. Tumeshukuru na tulishukuru kabisa kwa sababu ulikumbatia gavana wetu na viongozi wetu wa Kisii, wajumbe, women reps, mumufu pamoja. Unajua wakati viongozi mko pamoja na wananchi wote tunaungana pamoja. Bono siasa nigo chigenderete gwoko muriro nonyenekera bana siasa bagenderete kuyarigania asobochori bwo mwaka wa 2025 na igo nigo yatigira asaba na siasa bonsi gwaka siasa chobwanchani nobotwereru. Inko reporteria Ensoko TV korwa gasobo gatagati bo mochobo songo county ya Kisii riteriane Wycliffe Forenge. Tuguska bosio mwancho morigereria omonachi ebina omonene omokoro emergency ya Kenya Muski David Maraga nigo rituko ria rero hari ngomogani omonena somoyega
bukubekirwa chigutwa kwa borikobe college ya Camel Park ukwana nabari kya mangana maiga yo moyigoyo niko bono maraga agikeire murobiri obwe serikali bokwera na chibesa gwetera so murobiri umanyekane buna empowerment egento keirere aborokibe university koraria umugiro naboigo esabari yaye yokoge esabari yaye yokogenda state house asasabira abananchi kumubwate cia nigo bono maraga atebire na chikogendera netaro yayo kuria maoni kurwa abananchi usibo bachore bono mwaka 2027 Bethel Machini otomanya senchare oboikirana naso mwiga wokubekirwa chigutwa kwa barukiwe 21 ase college ya Camel Park imemuchobo songori chikuria rero Moyego yiga nigora wahano yokabiru munachibino monene mensi icho ya Kenya David Maraga sibono anyakobaga gukwandira na kuralia ganga yayo kuria kiro kyobra ibwense au kwanekere kyo nigagendere kogikiria serikali ya Kenya kwanza asemirobere empowerment eyabereke okoreka chinsemo amensi ya Kenya asatabiro na riboldi nene chibese chibakwana nanga ichikorwa. You have seen members, the deputy president and other ministers going around distributing money in the form of empowerment. Some of them have even gone to State House that they are going to, and have received money there. What nobody has told you is where this money is coming from. Korengana na Maraga nigatabiro mnachibese icho chiabere chikwenenwa nigo chitarigo tebekana chikurwa asatabira inemeroberia yemo yokubaha abananchi ya kibosi obochori bonene mu mwaka wa 2025 nebere. This is money which has been taken from public coffers and it is being given to the public as though it is donations from the president and his government. This is your money which has been stolen from you and it is being, actually it is bribery in advance of the 27 elections. Chinga kichicho nigo Maraga boigaichana irege tambokere kigego kwen chibese Sokorende merobiri yarekanire geteneine anemano ko bakana borka bech university abo bagosirigo cyo kugenda somugiro. Go around to education. Money has been taken from government which is supposed to be directed to various ministries and departments to serve the purpose it is supposed to be served. Now there is no money to pay teachers. The university dons have given notice, I don't know when it is expiring, and they are downing their tools. What does that tell you? You have money to bribe, you have no money to pay university dons. And what is happening? The students are not in class. Nigobono Maraga boria bananchi kubeko kuna chaha okuya na gochora baribare na moramaya so mwaka wa 2025 nebere. And that's why we are saying, look, this government has lost it completely. And what needs to be done is when 2027 comes, Kenyans should drive them out of office and hand over the administration to people who can manage the affairs of the nation. Nyanabo nigo bona Maraga arire ira yo chikogendra nebikara asinsemo amensi ya Kenya iryo korigia kubwatesigwa asiganga yae yo korigia kirokyo baribwensa subochore banene mu mwaka wa 2025 nebere. As you very well know, campaigns have not started. What I'm doing at the moment is going around in counties, in various counties, in town hall meetings, meeting stakeholders to know their views. You know, to come up with a manifesto, you must have knowledge of what the people want. So we are going around. Like next week, I will be in Mombasa, meeting various groups of people, various professionals, and get their views and the challenges they are going through that they would want me to address when I become president of this country. Asibono Maraga amona bakwandri banda somego yo baganire aborokiwa wamaya ekerbaho chikogenda isko korigie mirimo na okori mirimo. Reporteria Ensoko TV koroiga county ya Kisii ritira na Bethel Machini. Mancho murigeria soroboti ruwa ya Bethel Machini na otokwira muntu moko omutangani sema yakuru Ensoko chinse satobo kubwara toskara sengenjo tokwira na sensemo ya kabire ndobata mange tora chiego sanga nyorobo igo homo waziri otena tobore ndiboime
Moske Kipchumba Murkomen negati yabara yasa sekto yoborendi mbatarire county ya Nyamira rero insi omuroberio ojukwala usalama abiga sense media kabere ntochigo sangana ria yakurwa sebiti ebye chigosori gotoskaru mwanchu morigera chiduka kaigo kwere na turase kagetari getambe. Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ano mwibuli Henry Tumwano Obugimo bya bwankyo Eskuri Oboroso Tabaka Academy Nigo tukubwatira naye Eligwikirania ndote Asoko umwano Oboroso Botingu Bwichisemi Asekerengo Gifees Oranyare Wakana Abarimu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongutiri bari byewa ao byaborokirwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokirwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagere yaborokirwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission tuwakere simi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Omwancho muri Nensoko TV ngeta sen Nensoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero monda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual Machin na Nyura Netrobin ya Nsoko TV Oboroso Bomogusi Abakoro nigo batebeteiga asogukwera maigari enjera yaye ninki aso monta guche gukwera na gusanira kogende kyagera na bwata maiga ko na abe araitobosa igo nogani tsemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatie chinde aboroki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere nchira ya help nechikosi chito nigo chigwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085 kusetulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae Iwando mwalimu Mokonyi deputy principal at the college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawal, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Mrna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kurutana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana majia. Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
Manchumurigere bw'ensoko TV karibu sana sensemiga ya kabere ya mayekuru ensoko chinsa isato twakirambiye mona soko gendera gusangana into nabono tokogendera bosiko kumanya nararia ya aenekiwe asorobotiro kubwatia tukumanya buna omwaziri buborendi bwaime Kipchumba Murkomen niwe mambe ya lero akora egeikaro nebitabo by'uborendi kurwase county ya Nyamira asebona kwanire hemerobiri herie bwente kwanekyo gwikirania uborendi gocha 7 kago kwana ekerekyo nigo bono Murkomen aichanire bikore by'oboiti bw'abasubati hamwe no boiti no botibongi bw'abana abanyaroka hasatebire nigo emerobiri yachakiwe gochia kwanekya emechande yo nechigwika omwerio niga atebire nga mbachia kwanekya kubeka omerobiri obogachi nyumba cherigori ryense erigo chikokora umuchando w'echindemero asorongorwa gusigatia barayibaikirana muno mu governor bwa county yo Amos Nyaribo mutendere basubati umweshimiwa Jerusha Momanyo mujumbe bw'ebunge ya West Mugirango mwakili Steve Mogaka olioborabu mweshimiwa Patrick Osero oyo North Mugirango Josh Nyamoko negati yabande apange Steven Nyariki no roboti rwa senchira yobikirana Umuwaziri b'oborendi bwaime Omoske Kipchumba Murkomen igakoreta robene gocha se county ya Nyamira inseye kemanyerigia chukwara usalama asenjera yemo yo kurigereria chinjera cyo kwendra gotinya oborendi ase county ya Nyamira 43rd Jukwaa Usalama county tour. We have this is our penultimate meeting of Jukwaa Usalama because we have done all the other 5 counties in the Nyanza region. Kao kwanekerekyo Murkomen nigaereire tene ninga nigo arache komenta chigari chabasigari chiribisa taiga Kenya eriyo gotinya obonyabi n'obotuki kwenekinga ababebu ngobe kwa barebyara. We have agreed on most of the things. Promotions we are working on. Issues about your uniform, you know, we've sorted those issues and we will make it better. We've had the improvements that you want. Mambo ya mobility has told you we are doing procurement of vehicles. Hopefully by December we'll have agreed with Treasury so that we distribute vehicles to you and we'll see as much as possible how far we can go with the motorcycles. Ekereke kyo Murkomen niga ichane ire okina nene mono wechisegi chegenga obotibongi nabo igo goito kwa basubati egenza kwerra kiaretirwa nene mono na maremo nagotebanga njire yemo yogo sonsora no kwenekinga chinyumba chekerero go affordable housing chichikobe kwa gusi eriko goyana mangana yechindemero. Is that this county is among the leading counties and sexual and gender based violence, particularly issues of defilement are very high. We want to also have a conversation with our chiefs and assistant chiefs on how we can get community support, particularly in reporting these cases. We want also to deal with the kangaroo courts, where communities try to resolve these issues through alternative dispute resolution. Asensemo yabagambia baikirana nigo bagania omuwaziri yo kurigereria chinjera cyo kubakinia nabo igo kwenekinga abatureti boigongo bekwa bare asenjera yo wakanwa. Men and women ambao wanatusaidia kuleta sheria na utengamano. Hawa ni watu wanafanya kazi ngumu sana to combat crime in a very challenging economy. These men and women go beyond their ordinary call of duty. Na mimi naomba hata kama sisi wote wa serikali tuko under SRC, these are the people who are where the rubber meets the road in administration. And we really need to appreciate them. Na hata wewe kwa budget yako, tengeneza one time some holiday, at least 1 or 2 weeks holiday, watembe ata Mombasa as part of an appreciation by the country for the great work these people are doing. Nigo boigo babekese getonga nerebi yao morembe otingiwe ase oroberwa keroka gati ya Kisii na Nyamira. The former Minister for Interior Security came from Borabu. And not only Borabu, from the border. So immediately he left. You can imagine the lacuna that was left. And then these things started. Because there's a time they had reached 0%. Our security wetu, wapi kamande? Kamande yuko hapa.
Believe you me, they have done a very fantastic job, especially on issues of intercommunal dialogue. That is why you find the cow is stolen, hawezi kupeleka kwa nyumba. Sababu hawa na watu wale wa pande ile wameongea. Sasa mtu ni kuficha wapi? Kwa forest. Stephen Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. Tukusikabusio mwancho mwarigeria abaremi be ward ya Kiabonyoru igotoka ase bunge ya Borabu county ya Nyamira nigo bono bachakire orogendo orumanyikaine na value addition yerigesa riabo erio komenta ebitoki abaremi abo bono nigo bono bago bose bago kora oboremi ao nigo bagendrete koria emirubirio yo gochakwa ne kibuna mbachikuru kwego gwanchiro ne kyombekeria Bureau of Standards erio bachake okoroisia okonene na konia ebimeri ebibyabo. Vincent Monda niga gotumanya senjero bwikirana Ekiombe kia Borabu Food Joint Processors kegotoka Borabu Settlement Scheme imeye ward ya Kiabonyoru county ya Nyamira niko gekorosia ebinto ao kuna machani ya soya amakara asire gusactivated chako ebode ndabuye bitunguo eboda kurwasi chintetere cha avocado spices yechibirabiri nebinde binge Makirete ombuna oyore buna moseme gwekeombeke nigatebire buna ebintu ebyo nigo bikorosibwa kurasa ebimeri ebyo bakolema baruboka abanyene ase chinga cyabo. Ntubuna banyina igotogo kolega sengia sana. Ntutegeti ngeni chinde chonsi chibebosa. Kotogo takachingeni chaito ekero twale mire mugondo chabiri chinyinge unabone mburego tunto bwatamanogu tubwati chingeni chinde chonsi ingitogo kora igotokumia twachumia twarosige ntugekorokwa egesusure ninkiye kwera nago natwikiragawu igobona into chingeni cheto chonsi pinande karo chabere chinyinge abantu bande mbali batali kuri gotoko chirose boda nonya ba gukora value addition nigatebire buna ekiombekeria gekore ngo bwikiranu bwebinto aiga Kenya Caps nigo barabanchire guseko bae certificate yo bokoreri onyeri okabanyorero gusiro gukora abakonye go package product cyabo kibebuya bunari chikolia bochanu litagete tutetsonyore standard yengia yogo pack ebintu bito be pack tibuya tonyore store go pack ebintu bito tonyore machine ya store kumele ebintu bito na this Bureau of Standard baracha store tali bagakia bangina twasoge tugulimo ekaro baje twakanyora ebintu bito mbi pack iriboro buya abaremi aba nigo bagwetera amakongu ao ayakobera ni magega asoboremi bwabo bona konyore chiro Nicholas Nyakiriga obare no munyakirogo social services ase sub county ya Borabu na hende nigatenete byombe byonsi ase bunge yo nere no yomo bw'abanyakyomba aba kole matori jibanda chindagira mbali emesi ajabu ni kwamba ndobwate umunyamoyo mo ebikondo nero yatujandira nena gatoka muroje tukujikobeka gatoka ndobwate chira stoko ni ndagire amacha yari gamo yarochaya tala ikase kinyomba cheito tukomoka kukuruka kara uchiroche kitambo toito ikeroche toirana gocha ntubwati nchirende chingeni togo simeka simengino mugaso chire osama gena chire aitire abaremi aba nigo basabire ko bokonyi eliko gendera komento boremi bwabo twakonyora macha yangusu kero montanyora machi mwaye toro seri uchi greenhouse tonyore market yokoni chindagere cheito nonyane export promotion ekiagara twafundusi n'abantu aba export promotion unatoko ile bintu bitu ekyombeke gyechingeni yekoba led no mongna Margaret oyo torete Borabu ase region yaito neringa anyare konyora support nabangina ababanda baleta at least nabokonyora nga ekenyoro gyaito yakinde toba muna chinse mo chinde ekengegere abana baito bagende school na any community itasometi abana it lacks behind the development besides him ndito kono mugundo katora bioni buya ndito wesesa abana baito bagore kibasome unere butambe goikobe komokiase kelio gokora abanyakyomba aba mbale no kwegena buna omokyobo goikobaragerie. Vincent Monda, Ensoko TV, Kiabonyoru ebunge ya Borabu county ya Nyamira. Mwanchumo rigereria kurwa se roboti ura Vincent Monda ase roboti ro kubwatakana nobore mibono tokonyore kimanyererio ase studio ya kabere tokorana
tosoya sensemo ye chigosori tokomanye nararia ya INQ. Mancho murigeria togo skabosioni gobona bakenya batatu Mora Odira na Boigo Sara kwena chira hetigi chigo soa sechi finali chiama minyoko ye chibita chimisano na isata sechi gosori cha World Athletics Championship chichigendrete ime yomo chomo nene otokense ya Japan. Sense moyende timu ya Shabana nigegendrete ko yarigania bosio bogo chakia egosori ya bentangania se ligi enya ye season yega sebara chiko yarigania timu ya APS Bometri tukoria Jumapili asegeti ya Gusii Stadium County ya Kisii. Yomo naenda mangasi chigosori Daniel Omwaga. Bono yabekirutena nibuna omusubati Mary Mora oyu omunyekene mono the dancing queen Lilian Odira amona Sara Mora nabo bena chiretigiti gochya kumnyoka finali ya chimbero chechimita chimesonesa toritko Oriankio Mora nigo atumekaide kayemo chisekendi emerongo etano na isonesa tone chibe sekondi emerongo ene kokora munyoka yo kuri chiretigiti Asira Odira atumekaide kayemo chisekendi emerongo etano na isonemo ne chibe sekondi emerongo etano ne tatone sano kokora munyoka yo Sara Mora oyore muswati momoke omweri Mora nigatumekaide kayemo chisekendi emerongo etano na isano na ibere amone chibe sekondi emerongo etano ne tato kokora munyoka yo abuo abo Kenya batatu kigima baracha kwimukia bendera yense ya Kenya Oriankio ase finali ya mnyoko ye chimita chimya isano na sato abande abanyako bakona chetigiti yo cha kunyotoka mnyoka yu ye finali Oriankio na Mohadre Wall bwense ya Swaziland, Jessica Hall bwense ya Australia, Kerry Hodgson bwense ya Great Britain, Haltrakela bwense ya United States of America, amona Georgia Hunter Bale bwense ya Great Britain. Nyoranga gatrali ndege na kwiruka gochia senseria ya Tokyo Japan asamnyoka ya World Athletics Championship agendrete omusobati Lilian Odira nigariete irayo gocha kwikema yenseria na gocha kubwerense ya Kenya ekiagwa kirigenaria mabira egintu kengerere koroka na teneni mayaga ya Lilian Odira komnyoka gutumeka chita kayemo emerongo etano na isonemo nechimekero sekondi emerongo etano na isano litukulia lero na kumobeka koba omonto tumeka chiteka chinke kabisa kwena chiretigiti ya mnyoka yo yechimita chimya isano na isito litukulia lero libole litolinga gati ya Mary Mora Lilian Odira amuna Sara Mora ningo ogochiko bwera ense ya Kenya kiagwa kiligena alia mabera digena alia bronze gosigena alia silver aritko Oriankio aya na mnyoka ganyere kianda ageikomi ensengima Ensoko TV nigotokwe na leo mnyoki baito Mora Lilian Odira amuna Sara Mora obobwi asa mnyoka yoritko Oriankio na togo sukamotu nigo mnyoki giatabwense ya Kenya Matthew Kipsang abairo mnyoki obene bweka kwenachira etigiti yo chikumnyoka chi finali chechimita chirwe isana ritko Oriankio mayaga yo tumeka chiteke 13 chisekondi 13 nekimekro sekondi 13 gokara mnyokayo omnyoki giatabwense ya Kenya Colonel Skemboi nigasinya gokora buya na gwako isiko ye finali ya mnyokayo yechimita chirwe isano ritko Oriankio na togo sikamotu tigatotambake gwikai imeje wesero yenkoyo ase abasubati bali barense myaka 20 be timu yense ya Kenya Racing Stars bayikirebuya imejense ya Ethiopia bosiye bagosori yabo nense ya Ethiopia goliya kula chiretigiti gakombe keria kya World Cup gati abagosori bali 15 na babere abo bayikire imense Ethiopia bosiye bagosori yo koliya tigiti ye gakombe keria kya World Cup yabali abarense myaka 20 namona Asia Wall Rona Ilavonga Rebecca Odato Helima Imbachi, Daur Oresi, musubati wana Faith, okorwa rongorwa Gusii, amona Mary Moranga, oyo okorwa ensemo oya suneka, okokose de club keria agia Kenya Police Bullets. Ine, abakosori baye omokocha Midul Cheche, mbachi kunyara kunyekora etimu yense Ethiopia. Omweloro bwegosori ejuo, nigora korekane emergency ya Kenya eikiego charitko orie Jumapili. Na togo sikamotuo nige club keria gianchire mono emergency ngima Shabana FC. Bochukanga ni club keria agia APS Bomet, ekiogia tire ligi ne kurwese ligi area ya NSL Bwangwiga, imega tikeria kya Gusii Stadium aritko orie Jumapili chita ikemrongebere chumutini yo okianda. Nyenigo eligi eyo ya makemna FKF Kenya Premier League niga boni soniye ego chokoro kwa Sport Pesa Kenya Premier League magaga yake ombekeria krondo ogia Sport Pesa kuira obuteneli ebwe ligi eyo
Shabana nigo barigeti ko chikanyoro bwibo botangani imegeti keria Giagusi Stadium egeti kamanya kaina mono asabo bwibwaye anane kere klabu ya Shabana gikosoria imeye ligi ejuo Ensoko TV chikosori erietera nenche nkoro kwa Daniel Omwaga Biamano Daniel Omwaga no roboti rwa senchira yobo ikirano kurwa sensemo ye chikosori weko mwanchu murigaria hinyoranga kugocho kubwateria amange aya enekiwe ase AK na boigari aroberi gochoko enekyo AK ndiga ase BTV chikosori au omerana nere Daniel Omwaga ritkoria ankyo ritkoria Jumamosi gochakera chinsa isano na isato chia mubaso goika ikomi chia marogo berinde mosange aiga monayanda manga sengencho nebe timu ya Arsenal yanyorto bubui kigatiga iga asama mirani ya UEFA Champions League komekcho ande tabasa kweba mambi abamanye horoboti rwa senchira yubo ikano kurende noto gikero mwerio ase amaya kuru Ensoko chinsa isato botuko bwarero kurende ntarakora mbiyamba manyi bari babere bagotobwaterera aiga hakorokwa Carlton Otto agoteba kuru ensemo ya Kiambu Road oberega kubwaterera amaya kuru Ensoko chinsa isato Imac Mora neragoteba kuru ensemo ya South B agotobwata Loud and Clear Jeria kirubago tebanga it's so emotional laying for people to rest before their time ago tebanga mwanya banto ga kingi ya tobera korengyo noroboti roritwanya rakobatogo komanyase ya mate ya banto batoto yanya rakobage ko eni gwari tukori yare rabo ba yerete nyomba koro ensemeria ya nyamakoro to narega kuruko Esther omonerwa nigo bana tebanga koro ensemo ya Kenguso Nyamira North nere nabwateretia banto banyamira thank you so much agotebanga Kevo V agotebanga bantu banya makoro to kinga ibago serete nere ni gai chandre toroboti rwa sinchira ya beno mwanchu murigira nigati ya bari batu bwatire kurwa sensemo yemitandao na eko irari bagari ago gosangana intwe kurutoga chagete mesa ya mayakuru ensokensa AMO na bono chinsa isato to gwakirambia muno na kukosaba ogendra gotwara obotuko obya na kugendra kwegokya nemeroberio hegendreta sembeo y'Ensoko TV asabari kibaito bamangana bari bankonya ko ene kyayengo ikranara sencherengia Brian Achaka kurwa maiga yechi camera Felistas Kabendi na boygo director Zaki Kenya chenkoro kwa Clinton Ndigi twara botuko bya to merananda sembeo nyasaye kawanja